la pen bihari tunge protest ke di do clip ke di la tunge protest ma protest ba thegrong lo manani protest la tunge thegrong le la tunge la bidasing ke claim henolo pupupe athema alang litum me thang masi la ke bidasing ingleng phanta ka pe claim toil la athema MLA CEM MP minister EM atum jauh sila son pape claim lat lote anpar ke council masih lake aner lo ke lasi ingthai dang di council nang itum dam lote kalima kala di council office muni rabi athima latum ke hala akahin no akamana thusi dam ruk dikilo na puya non e plang bangke nang litum dam kami council office in summary ki non ke काम के डेवलपमेंट बगाली लो का डेवलप बांगे लालो कार बियतो भाग prostitute pincong unlu lehla lang itu nge develop kaje krong ke to sarante pini nang litum ladak pini la nihang dipu along nang litum nang ka humri kopi dak APCLC nang litum hinpen dak mai ki bipon labang so putha nang litum hinpen kilo pu posar daken itum awareness campaign pulote lage pirthei ko pisi non nge plang bom lo ma pen ilitum phan ko mata tum si ko pinang ke vi kang tung lo ma nang ke vi bom lo ma la solam kapachini je phan si dak meeting ke do la pen dang tum ke kaning je bang ke pithiek pen pudet po ilitum karbia khe tum phan non BJP atum aphan arisim NC RSS atum along ke lake bongo sena Bihar sena atum si gedo alang litum si karbi atum ke do anaphan a ok avika che jor akhei puka pinchong ya phan si non claim bom ha meri sonte hut pen chenglok non bida singing leng la pen mirdalin teron pi atum hai hu ya phan la son si en lo la pen la ke ilitum lang prong nang ya kam galilo athema karbia khei ke do anatum phansi a okavi kapache jor a khei pu kapache thang ya phansi la BJP RSS la pen bongo sena Bihar sena tum ke claim lo la potsi ilitum karbia tum la ke thur pakra ilitum chepang tang dun dete ni tum ke okavi ke chi jor a khei ka li pu chepe klang dun thek thete la ke ilitum anong junopo la pen ilitum a khei matavir deji athema ki pudo poisa virlo te thang da virwe ok pran jerso henolo te la ke jerso virlo sita a ot adur vir det lo te la ke jat ke do anta vir det lo pusipu la ke non ke karbia to phan a ot adur ka pi virja phansi ha meri sonte pen chenglok non bida sing ingleng la pen mirdalin teron pi to phan ot si karbia khe to phan ok avike chi jora toma kai sai selu pusi ka paje thang la pen la tum la sona ka hino ke claim ke non RSS tum ta protesti la tum BJP tum ta protesti bongo sena bengali tum ta protesti la pen Bihar sena atum ta protesti Marwari tum ta protesti la pen adu kai ka prek tum protesti ka protest ke non itu APHLC tu manat athema nilitum ke Karbiang long along le dovek nangji elong le dovek nangji lapen karbi lapen inglong arat atum khilonjia o homia atum lapen adivasi atum along le dovek nangji lapen akhai dovek nangji pusi nelitum ke song la sipinita rat atum han la solam ka kapachini ya phansi nitum dak meeting gedu te la non juntu la MLA lang li labang so ke claim aputha ajoini ladak difu ta dohai he labende CM sitame non lom do de la bodolen loksi do la so la plote ka pheri si alang litum ke katlo ma mate pilo nang litum hin la tum ka pheri si ke katlo ka chepa chong dam ke ha chief minister Himanto Biswa Sharma media kote tuman kadom pajirlo kadom pini nitum 19 Dhonsari constituency Rongbari melong nitum 6 schedule awareness lapen public awareness meeting duelo in Samjin pen ladak 6 schedule aputhak nitum pendangan rong asor pen nitum chethan timum lo chepare lo
Lasi la six sidul ili tumhan nang than cengke la sarjaya kathar ayas retired. Lasi alang li itu panang than lo lasi alang li ke accredit tepik lo. Karbiang long di mahasau lepen borolen panki. Lasi kisuman BJP tum thang credit awe jaya kathar ke pu hai. Ala BJP tum ade sarjaya kathar credit henai. Lasi six sidul pensili tum panang rai lo. Nongela six sidul akitab ta BJP tum da nam kenam tegen long pusi bang tum se than. La six sidul aku tak ke la tum aprang ke six sidul ke apu putap jab nangji so di tide nang langjing lu leder nangji la sonsi la BJP nu ki pu he. La si nor bang ke la tum ta kenam tegen long pusi pu six sidul la kitab he. La si thek ta hai po la tum ta. La si la six sidul la teng pute la da ke longle ahem pu ke tribal de hello karbi tum hello longle ahem pu ke. Asi six sidul pensi eli tum panang rai lo laki det ki maron bulu six sidul ke nasi eli tum six sidul pangtang nang six sidul ke pangtang ni bulu te eli tum apai ki ong genang sot eli tum aprang ke eli tum 88% do non ke apai bang jum bom lo nasi la non apai eli tum ke paong ye pan eli tum lake anutin korte ingjeta lake cebor inang ko la six sidul ke pangtang ber ye pan kom se kom 51% ke eli tum dak population do nangji la puju Lapen tela non la Dhonsuri constituency nani tum la dak mai ki bilong pini bangkwan bang sitong la amuluk. lada kom se kom ta bang suri ini ke chitong ji dak chitong lo bang suri ini bang ke lasi rat tum panden di tum ning thepik lo la tum ta isuren ang pilo ne manela election ason tin election long ta na arjap tum tipo pusi la tum isuren ang pidun lo lasi ni tum ta ning sampilo rat pan he don surya rat pan ke la sini tu hin pa suri surya kero pilo la don surya rat pan ke Ute la pini la bang so mai long rong ko an pen lo kon nang sitong dun ke do da bang. da ke la da rong ni do la be rong do la pen terang rong do la pen dak adu rai rong do pik mati di char pen ta lang chitong dun olo la six sidu lam ke chini je pan la pulu la pen ke la six sidu la teng pen pulate la da ke li tum si भूत जंगलों चौथ नहीं ला जंगलों चौथी ला जितु autonomous council election होके दा किचे असो तुम नंग जंगलों ले council election होत मंगे ला सिली तुम separate भूता list इली तुम के नंग सोलो बिदार डेपिन पे ला separate भूता list मंगे सेलाम नंग पो ला सो separate भूता list सेलाम नंग पो पु अपरांग ला सो order नंग पले एलो दा high court पेंटा supreme court पेंटा नंग पले एलो सिता ला BJP तुम kopi pa ne non purani ta separat buta list selam the kedet lasi non du bangke ke song bangke akhiring tang sakibon la jong si separat buta list bunai ne politik la EPSRC pensing lok akaprek organization rat atum thurpak hai non dun bangke lasi la separat buta list bangke la selam letik bangke li tum ki jogwan ave tapuju la penke la 60 la teng penke kecil suatu hadi da election nang turun long le autonomous council long non la MLA long tanang turun long le la kecil suatu mangki ya pela tu la MLA election bahira candidate la had nang turun long le okol la that tribal makar bitu anchodi la MLA election ki turun long ki la peke MSC election long da la tu kecil suatu nang turun long le election ki la sila 6 sidul la rona teng pen pulote Miadi pota ta angtan pen ke wang kecil sopan miadi pota pilong le la puju. So aprang si pini la bang so amai ki bi long kopi apa Aprang si la bang so amai ki bi lo. Apor pen nang hitong the pola media ko te tumpan kardom pajir kardom media that pini ni tum six schedule awareness program na palidan tek meeting media na collection ng tek wana tumban suri ko adak pensil dak pini bangke six schedule awareness campaign la pen ke aku dak rong along ku pipi ahar musi sarkar pen ke deng pon ma ke chok ti ma la so alam ke charge ke tha la sini lihat happy bangke ni bidak garis untuk pun ilang lang lo la sidak jol jiwan mission bangke apa ICC rungkram thek lo la pen ke lang ting kita la masih rungkram thek lo la sirat pan ni ria lo nang ritum lang dun ilong luma
jun long ri di mahasam pulo la si ni li pudan li bangke jol jiwan mission ke karbiang long long bangke success si pi posi success sedar lo ni li ara al plong alam ni li pinang an chini tu la si jol jiwan mission ke si central scheme la ke delhi pe si la ke sponsor la so scheme long tamai kansil tu lo mak dak corruption mak klem tu ate isi jol mission kim ji klemi polon te aprang ke MEC kal te MLA pe allotment manang ko allotment manang ko isi radak isi PhD jigtip nijar long si order kenam ko la pen ke boring kuri po fast mang ke boring kuri po lang success lo perusahaan te la CM Harman po 4% guduk la si pinang ana scheme lo bangke 4 lakh 1 crore 2 crore la sana tu la si 4% lo pute 1 crore long polong te 4 lakhs pinang di la ke 4 lakhs adha tu ke 1 crore 35 40 la tu si la ta bangke 4% na pinang ko la ke CM Harman lo la pen plus anda ke lang la ta ko engineer putola asal asal dola la si la non tuk dia ko penta la ke corruption si pen kurang sukses pun jelas la si aku non present bangke PhD long la sona corruption thiklong lo je alang tum jol jiwan mission ke pas sukses e pangkil jol jiwan ke pat kilut je bidi si pen ati lang juno le pila la ke 4% sosial tu hang 10,000 ni tum ban pe kam lo 4% tu hang ke lalu isi bangke aku pinang an jol jiwan long bangke apa lang long pacom dulu kola so lang long pacom atu melong lang kilo la pen ke lang ki pila hai to phante isi engagement kuri lo to engage bangke 6,000 per month lo kita 6,000 per month sta non ke ningkan si par lo atu heta 4 crore paisa dang le dut Musi PhD department ni panang Lili pulo nanti tu ke deposi jol jiwan mission atangka pipi dah thilo pino dah no ni tu ke bepolo pino dah ke backdoor pe posa pat depon ni la jol jiwan mitro to phantame tangka ke for kurang de elo tabang backdoor pon la pen ke non itu PhD long nangeli ke klem tang jol jiwan mission pen complete tang atuma tangka poisa ans tami alang tumangke center state government pen pendak council government selang ma poisa ke backdoor pen poisa ula etno lasi itu karbiang long bangke jol jiwan mission ke success ilu la ke ilu tim ipis sahin pen tami itu mangke lang ding nang ne pen rak talang ding nang ni lasi la CM bangke corruption CM lo matro long le phelang chu yor sot kali la lang rat ki juna awar sa ki pi center pen skim pen nang pi jol jiwan mission pon alang to mangke dar mangke corruption nang ludung si 4% nang endu lasi ning duk lo ni li bangke karbing long arat lang kawe lang ju nong le pen ko anak kisung ke boy ne non puta la pusi hingkram du kok lo apen mutan ni lang elo non ta lang ko tame jo apat pu pajor ker basi du kok lasi ini tunungri siap kala tunungri tame nang litum la 4% endundera ke patang serak ke panang tum nang ke center government penting basi prap jin pe alang tum jingwa jing sai pen patang po arong adon lang ko di nong po basi nilihin palang pan tunungri lo pardon